dim ond unwaith bob 4 blynedd mae'r cyfle ma'n codi. Rhaid gweithio'r corff, gwthio'r meddwl, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. A phan does dim byd ar ôl, a phob cell yn eich corff chi'n gwyngo. Mynd yn bellach, mynd yn gynt, cryfhau. Rhoi ffydd yn eich gallu'ch hunan a'r person wrth eich ysgwydd, fel tîm yn uned anorchfygol. Ar ôl yr holl waith, ni'n barod ac mi fyddan nhw'n talu. Gwpan Rygbi'r Byd yn dechrau Medi'r 19 ar S4C.